Humorístico. Imaninantaq momento humorístico? Cuentuchanchik willakunanchik. Cuentuchanchik parlananchik. ¿Eh? Bueno, gracias. A ver, cuento uyariq wawqi panillaykunata hatu hatun saludo. Tukuy lugarpi, maypi chaypi kasqaykichikpi. Pastor Leoncio Paco saludamusunki kay cuento uyariqkunata. Quichwachallapim cuentuchanchik. Ajá. Kananmi kanqa cuento cristiano. Uyarichik. Cuento cristiano. Bueno, llapachallanchik, llapachallaykichik, kay canal uyariqkuna, radio uyariqkuna, Facebook uyariqkuna, chaynataq YouTube qhawaqkuna, chaypim kay cuentonchikta tariykunkichik. A partir de mañana. Ay, Dios mío, capaz qamkuna COVID nimuwankichikpas manaraqmi. Bueno, gracias. A ver, kanan kay cuentuchanchik, kayna sumaq, uyariychik. Tayta Diospa sutinpi, cuento cristiano, cuento cristiano. Huk tiempos karqa pani wawqi hermanunchik warmi qhari y familiankunapas kara. Asunto maravilloso. Hinaptinsi huk punchaw kay warmi churin qatin ovejata. Uyarinchik, ¿eh? Warmi churinsi qatin ovejata campoman. Campoman ovejata michin. Hinaptinsi kasqa hatun karay mucho, hermoso mucho, carnero mucho riki. Hinaptinsi wawqi paniykuna chay sipaspaqa kasqa enamorado. Y chay sipaspa enamoradonqa rikara joven, habiloso, y siempre lluqsiq animalkuna wañuchispan wasiman apananpaq. Uywara riki escopetata. Hinaptinsi kay jovenqa riki enamoradanman rira. Hinachkaptinsi mucho qari hatun karay mucho wakna karuchapi ovejamanta kitakuspan hina mikuchkara. Hinaptinsi nin, Yaw, chay muchuyta chay escopetaykiwan balearapamullaway nin. Hinaptinsi enamoradanqa, cierto nin enamoradonqa riki enamoradanta. Hinaptinsi nin jovenqa riki sipasta, balearamuy nin. Jovenqa hacer sayaykun hinaspas escopetata hapirun. Escopetawansi ki papay mamay muchoman dirigikun. Hinaspansi ki jovenpaqa rikara intencionninqa riki mana chay escopetawan chay mucho balearuychu. Sino riki hawanta pasarachisaq nirachiki jovenqa. Hinaspansi muchomanqa dirigiykuspan riki escopetapa balantaqa kachaykurun. Pum! Muchutas hapirun umapi puni bala. Al tuman pawarispas pobre mucho hinapi estirakurun porque umanta pasarun bala. Wañurun. Hinaptinsi chikaqa corribun hinaspansi nin, yaw imatam carneroyta ruwarunki. Ay, ima ninqan papay. Pero qanmi baleay niwanki, chaymi balearuni. Dios mío, muchota seperachin chica. Hinaspansi, bueno, piensarunku, imatataq ruwarusun, manam, ya manam willakusaqchu nin, enamorado kayqa sasa chica kuchikan, no? Hinaspa ama willakusunchu nin. Ya qam kay muchota qipikuspayki ripuku, qam imatapas ruwakuri qharisi mucho qipikusqa ripuku. Chikaqa riki mana rikuyuq, mana rikuqman tukuru. Kutiykun tranquilo, tarde ubijawan. Paqarintinqa lluqsimun mamanwan. Chikaqa mamanwan lluqsimun oveja michiq yapa por la segunda vez. Hinaspansi oveja michispankuqa mamantaqa nin chika rik sunqunpi kachik. Chay chika chay mucho baleachisqa. Hinaspansi chika nin, mamay, hatun karay muchunchikqa manachus kanchu. A ver, illachay. Ovejanku rikachka kara. Mamanqa cierto illachan. Kantuy, kantuy, manas mucho kanchu, hatun karay mucho, yuraq muchos kasqa, kanchu. Yaw, kanchu. Mamallanqa waqapakunraqsi muchunmanta, chikapas llakikun muchumantas, pero sunqunpiqa rikachkan, enamoradonwan balearachisqa. Llakisqas tarde kutiykun. Wasinman chayarun, esposonman willan papi. Ay, hatu hatun llaki. Imataq pasarun, hija? Muchunchik yaw hermoso mucho, kuyayllapaq guapo mucho, llapa muchumantapas hatun mucho mana kanchu. Yaw imataq chaytaq pasarun? Imaya pasarunpas haykapimantaya? Chikapas chaypis pawaspa nin, papay, qam siquiera oveja michiyllatapas yachankichu, ni oveja yupayllatapas yachankichu, ni oveja riqsiyllatapas yachankichu. Ñuqallaykum toda la vida, pero maypim chay muchuta imatam ruwarunkichik? Imaya chay muchuta pasarunpas, mayma kanchu. Llakimanta muchumanta. Hinaspansi nin, qhariqa, papaynin chikapa papaynin. Warmichanqa waqansi muchumanta, esposonpa ladonpipas. Hinaptinsi warmichanta waqaqta qhawaspan qhariqa nin, Gloria a Dios, gloria a Dios. Bueno, allin muchuyta huknin kaqnin vecinoychik mikukurun. Y aychana erachik, aychamanta chikara. Hinaspanchik mikukurun, imanasunman. Gracias, Tayta Dios. Hinaptinsi warmichaqa rabiaspa esposonta nin, qamqa toda la vida, gloria a Dios, gloria a Dios, muchuymanta. Muchuyqa tanto pero antikuna qullqipa chaninmi. Bueno, chaysi pasaron primer caso, rik. Pasarunman karqa chaymanta unos hayka killaya, killayma iskay killimaman. Asnunllata wañuramusqa. Asnunllata wañur. Dios mío. Warmichallas asnumanta waqan, asnutas aysaykachan, asnu, asnu manaña asnu reacción, asnu wañur, ¿viste? Tardiman kutiykun llakimanta. Hinaptin esposo nin, imata pasaramun llakis, hukman kutiykaramun. Ima mamanaqa llakikusqachu. Asnuchallaymi kara, karga qipiq. Asnuchallaymi kara, karka qipiq. Asnuchallaymi kara, taqya qipiq. Asnuchallaymi kara, yanta qipiq. Asnuch Kuyasqay servicial asnuychu wañuru. Imatataq? Imapim kanan kargakusqa? Cierto, nin. Cierto, waqay estera unapis wañur. Hinaptinsi qariqa nin, Gloria a Dios, gloria a Dios. Makinta uqaris kimsakama Tayta Diosta glorifican. Hinaspansi nin, Taytay, asnuyqa karqa machuñam, chakinpas karqa wampasñam. Allin año wañuytañam chay asnuchallay wañukun, allin samaytañam chay asnullay samakun. Chayta warmi uyariruspansi yaqas warmi tuqyanpas rabiawan. Toda la vida qamqa yaw muchuymantapas gloria a Dios, gloria a Dios. Kanan asnuy wañun, gloria a Dios, gloria a Dios. Imayna runataq kay runa? Ni muchumantapas llakin kanchu, ni asnumantapas. Kanan qanmi karkata, qanmi taqyata, qanmi yantata qipimuwanki. Asnullaymi qipimuwara. Kanan qanmi kanki asnupa poder. Dios amado. Qhariqa kusi kusi papay asnumanta ni importancianpas kanchu. Kusisqa payqa. Gracias. Chaynallasa pasarunman karqa hayka killataqa yachay. Watañachu pasarun, no sé. Hinaptin riki, chaypipas chaynataq sucedikun. Algo importantitaq chaypas. Gracias. Facebook uyarimuqkunapaq llapachaykichikpaq hatun abrazo, hatun saludo. Nicioso kakuchkankichik Facebook. Hinaptinsi turuñataq riki qaqata kurumpakaramusqa. Pichqa watayuq toro. Way, toro ripukamun. Ay, Dios mío. Wañurun toro. Hinaptinsi warmichaqa llakimanta toroy, toroy, ay. Warmichallaqa kutirin wasita. Hinaspansi nin, papi, huk llakiñataqmi qatirwanchik. Imataq pasarun? Qampaqmi mucho chinkarun. Qampaqmi asno wañurun. Kanan imataq pasarun? Waqaya turunchik pichqa watayuq turunchik qaqata qaqan paramuspa ñawpaqniykupi wañurun kuchpakaram. Hinaptinsi ciertoypi nin, cierto challaypi chaymi hamuni willaqniki cuchillo apaq nakamunanchikpaq. Hinaptinsi qhariqa saykun, ciertoypi nin, ciertoypi ñuqa qamta burlakuchkaykichimanta. Warmichallaqa waqapakun turunmanta. Hinaptinsi qhariqa makichanta uqarin altochaman hinaspansi nin, Gloria a Dios, gloria a Dios, taytay. Aycha anayawachkarqam, kananqa turu aychata mikukusaq. As, hinaptinsi warmi nin, toda la vida qampaqa yaw manam imapas. Carnero y mucho y chinka, gloria a Dios. Asno wañu, gloria a Dios. Kanan toro y wañu, aycha anayawachkaram, nispa, gloria a Dios nikun. Imaynataq yaw manaña animalnikipas llakiq kanki. Chaynachu huk punchaw ñuqa wañuptiypas, gloria a Dios, gloria a Dios, warmi allin wañuyta wañun niwanki. Warmiqa chayna warmichakuna kanmi, cascarrabia warmichakuna, iracunda warmichakuna, ay, pretextoso warmichakuna kanmi, kaykaraq chayna warmichakuna uyarimachka. Qarikunañataqmi kan paciencioso qarikuna parte. Parteqa kakuchkantaqmi qaripipas, ay, papay, ay, mamay, qaripas kachkantaqmi, winkurinkunapis winkukuna, ay, Dios mío, chaynakunapas kachkanmá, chaynakunapas sucedikuchkanmi. Gracias taytanchikman, ¿ah? Chaynaman wawqiy panillay, chaynasa pasakurun, Dios mío, toronaka pasakunku, torota nakaramunku, torota caldokunku riki. Bueno, en fin, gracias. Chaynasa, hinaptin chayta riki siempre warmichaqa willakuq, esposoyqa kaynam nispa, imaynaya noticiaqa riki corrichkantaq riki mundopiqa corrikuchkantaq noticia, noticierokuna faltachkantaqchumi. Hinas kaptinsi wawqi panikuna, noticieroqa riki, huk punchaw, tay chay qaripa riki papaynin, mamaynin kawsakuraraq. Hinaptin karuchapi rikara mana cercallapichu. Hinaptinsi chaypi kay wawqichanchikqa riki wasinpi chay papayninpa wasi llaqtaman lluqu lugarninpiñataq vecinonkunapas kara. Atendellaraku qunqaychamanta chay wawqichanchikpa papayninqa riki wañukullara. Wañukunsi. Ay. Hinaptinsi chay medio palomillo vecinon riki nin, ahora sí. Chay vecinoqa llumpay qaritasqa vecino siki, llumpay si manas chay vecinoqa imamantapas llakikunchu, manas chay vecinoqa imamantapas waqanchu toda la vida, gloria a Dios, gloria a Dios ninsiki, católico chay wawqiri kara, católico chay runa masinchik kara, chay rimaqa. Hinaspa nin, kananmi ñuqa noticiero kasaq, kananmi ñuqa risaq. Hinaspaymi willamusaq chay noticiata, chaytam apasaq. Kananqa carneronmantasi gloria a Dios, gloria a Dios nira. Asnon wañuruptinsi, gloria a Dios, gloria a Dios, asnoyqa machuñam karqa, Juanpas chakiñam karqa, allin wañuytam wañun nispan nisqa. Turun qaqanta qaqata kurumpakamuspa wañuptinsi nisqa, allin wañuytam turuy wañurun, turu caldota mikukusaq aychanaywach karqam nisqa. Kanan taytanmantaqa manam gloria a Dios kanqachu, manam kanan taytanmantaqa qaparinqachu. Taytanmantaqa qunqarunqam gloria a Dios niytapas. Ñuqam noticiero risaq nispansi. Chay amigoqa riki católico amigoqa riki pasan noticiero papayninman, o sea chay hermanoman willakuq. Chayarun wasin punkunman chayruspansi chaypi karantaraq mudapakun. Llakiwan hapichikun. Perdón. Hinaspansi punkunta tukaykun. Hinaptin ukumanta nimun, Gloria a Dios, gloria a Dios, pillaraq chay nimun. Rimarinchu chay naqa riki noticieroqa. Hinaspansi yapachamanta punkuta tukan. Pim nimunsa. Kanachallanmi chay, gloria a Dios, aleluya, kanachallanmi, gloria a Dios nin chinkarunqa taytanmanta qaparinqa nichkansa. Hinaspansi chay hermanoqa riki punkutan kichaykamun. Punkupis hapirachikun, o sea, sayachkasqa riki chay noticieroqa. Papay, vecino, buenos días, kusi kusichasa chaskiykun, gloria a Dios nispanas chaskiykun. Hinaspansi gloria a Dios nispa chaskiykun. Hinaspansi papay, pasaykamuy papay, pasaykamuy. Sunqunpiqa chay noticieroqa nichka, kunachallanmi wak llaki, wak kusi vidan llakipim tukurunqa, kunanmi qaparinqa, pirqamanpas umantapas waqtanqa, taytanmantaqa nikuchkansa. Hinaptinsi chayaykunku, tiyaykachin cuarto wasinpiña. Hinaspansi nin, imam papay pasakurullan, imam imam asunto pasakun chaymi visitallayki ninsa kusi kusilla. Hinaptinsi chay noticieroqa nin, católico noticieroqa nin, ay taytay, tutapichu kanchik, punchawpichu kanchik, imam kay pasawanchik, imam kay sucedewanchik, manam vidaypas vidaychu, manam kawsayniypas kawsayniychu. Hinaptinsi hermanoqa qhawaspa nin, imam papay, gloria a Dios, gloria a Dios, imam papay pasarun. Ay, papay. Mana mayman, mayninmantapas willayta atipaykichu, mana mayninmantapas qallariyta atipanichu kay willakuyta. Llumpay, llumpay. Llakim taytay qatirullawanchik. Imataq kay pasawanchik? Muspayninpichipichu papay tarikunchik? Sueñoyninchipichu tarikunchik? Icha rikchayninchipichu kay tarikunchik? Hermanopas tumpata llakipariq hina. Hinaptinsi sunqun purichik. Kunachallanmi kay qaparinqa, kunachallanmi kay qaparinqa nispa. Hinaspansi chaynata de chay vecino willakuq noticiero niptinsi hermanoqa nin, Gloria a Dios, gloria a Dios nispan riki yapamanta kimsakaman glorifican. Hinaptinsi, kaymi última gloria a Dios ninin, kanachallami qaparin nin. Hinaspansi nin hermanoqa, a ver kunan papay willaykuway imam pasarun, imam sucederun, imam pasakun, imaynanpim kay hatun hatun llakiwan hamunki. Claro chayllata willaykuway taytay, imata pasarun, ima kaptinpas. Bueno, pues, todo es entendible, ninsa. Hinaspansi, runachaqa yapamanta nin, ay, papay. Waqapakunraqsi noticieroqa. Católico noticiero waqapakunraqsi, wiqinpusutunraqsi. Hinaspansi nin, papay, allinta kallpanchakuykuy, allinta takyaykuy. Kay hatun hatun llakiman qatirullawanchik. Willaykuwayña, papay, imam pasaron? Nin. Waknaña sumaq qhari, waknaña allin qhari, llaqtapapas riqsisqan qhari. Qampas kuyasuqniki, vecinokunapas kuyawaqni. Ay, papay. Hinaptinsi hermanoqa nin, gloria a Dios. Imataq chay pasakurun? Pitaq chay wañukunchu? Imataq nin? Papay, papay, papayllaykim dejaruwanchik. Papayni nin. Arí, papaynikim sunqunpiqa noticieroqa nichkansi kunachallanmi qaparinqa, kunachallanmi papanmanta qaparinqa, gloria a Dios ninta qunqakurunqa nin. Papallayki ñaqa madrugaw partirun. Kunan ñam veloriomanña yaykuykuchkaraku. Chaymi hamuni noticiero. Mis condolencias nispansi abrazaykuptin hermanoqa makichanta altoman uqarin hinaspansi nin, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Allin pusakuytan papay pusakunki papayllayta idañam karqa. Ñakarinmanmi karqa, sufrinmanmi karqa, taytay kusikunim papayni pusakusqaykita. Gloriaykiman papayni ripukun. Papayniqa karqa cristiano evangélico, qam servikuqmi papay, hinaptinqa llumpay hatun kusikuytam kusikuni. Hinaspansi vecinota niyku, vecino gracias papay willaykamuwasqaykimanta, noticia apaykamuwasqaykimanta, al fin papallay wañukunchiki, kusikuni. Kunachallanmi pasamusaq puntachkayñaya vecino. Manas waqaykunchu ni chullachallatapas, ni chullakutallapas wiqinpas suturinchu. Kusikuymanta punkukama despachayku, vecinoqa punkunta wichqaykamuptin rabiawan pasan mitka mitka. Kay aleluya evangelistaqa yaw kayna kasqa. Razonchik muchunmanta gloria a Dios, gloria a Dios nira. Asnun wañuptinpas razonchik gloria a Dios, gloria a Dios nira. Turun wañuptinpas razonchik gloria a Dios, gloria a Dios nira. Kananqa kayqa taytanmantapas waqanpaschu. Astawan gloria a Dios, gloria a Dios nin. Taytayqa machuñam kara, ñakarinmanmi karqa, allin pusakuytam pusakunki, kusikunin pusakusqaykiwan. Kaychu kasqa evangelista, rabiawansi kutirin. Chaykuspan veloriopi kaqkuna willayku, ña willaykamuniña, hamuchkayña. Rabiasqa. Chaymi wawqi panikuna qamkunapaq kay madrugado uyariychik. Manam cuentollachu. Reflexión. Cierto ipi. Runa imatataq ruwan? Imatapas chinkarachispa, imatapas perderuspa, peleanku, discutinakunku, kachunakunku. Kay wawqichanchik muestra ejemplo llapa qharipaq, llapa warmipaq. Warmiqa kachupayan. Qhariqa nin, gloria a Dios, gloria a Dios, muchullay mana kanchu. Huknin kan nin, vecinoychik aychanayasqa, yarqasqa, paychik mikurun muchuyta. Gracias. Qanman taytay gracias kachu. Dios mío. Asnun wañurun, ejemplo muestra. Ni asnunmanta warminqa, asnumanta waqallan qaparkachallan. Pero qhariqa, como varón valiente, asnunmantapas noticia chaskiykun, hinaspa nin, gloria a Dios, gloria a Dios, asnuy karqa machu asnu chañam ñakakunmanñam karqa, chakinpi wamparñam karqa, tayta, allinta wañukun asnullaypas. Kusikun. Turun wañurutinpas, gloria a Dios, gloria a Dios, ari turuypas karqa papay, suqta watayuq turu, o pichqa watayuq turu, aychanawachkarqan papay turuyta nakakaramusaq, charkikuspay aycha caldota mikukusqa, listo. Warmiñataq rabian kay runam yaw kayna, chayna kanmi warmichakuna rikunapas, warmichakunam ay Dios mío, imamantañapas waqapakuchkanku, imamantañapas rabiapakuchkanku, manam chayna kananchikchu, muestra ejemplo kay qhari. Hinaptin, a ver, papaynin wañukutinpas kay qhari imatata urqunman karqa qaparkachaspa, imatata munanman ay atakikunawan hapachikuspa, pampakuna pitpityaspa, imatata urqunman karqa. Dios mío, razontam kay wawqichanchik nin, gracias taytay, gloria a Dios, gloria a Dios, allin wañukuytam wañukun papallay, allin posakuytam papallayta posakunki, anciano ñam karqa, ñakarinmanmi karqa, sufrinmanmi karqa, taytay, ñawpaqnikiypiñam. Kusikunim, papaynin karqa cristiano, wawqichanchikpas cristiano, hatu hatun kusikuyta tarin, chaymi papay, chiqap qharipa kawsakuyninqa. Chaynam kananchik cristiano runa. Manam qaparkachanapaqchu, manam papay imamantapas. Claro, pitaq mana waqanmanchu, pitaq mana taytanmanta. Yo sé que chay wawqinchikpas waqaykura papanmanta, gracias nispan, riki. Pero agradecikura primero Tayta Diosman. Chaymi papay, qharipa warmipa vidanpi, kawsayninchikpi vidanchikpi cristiano runaqa allinta sayara. Kayllam karqa cuento, qamkunapaq papay, reflexión, cuento cristiano pero peruano. Gracias taytallanchikman. Radio uyariq, Facebook uyariq, hatun kusikuy, cuentota uyarikunkichik, umachaykichikpi quedachun kayna qhari kanaykichikpaq. Ama imamantapas peleachkanaykichikpaq, ama imamantapas kachunakuchkanaykichikpaq. Partiqa wallpan wañurun, wallpallamanta rakinakuy. Quychu wañurun, quyllamantaraq pelea. Ay, Dios mío. Ankata, ankachu allpata chiwsita aparun, chayllamantaraq discute almuerzo hora, desayuno hora. Dios mío, qhawari. Kay qhari muestra ejemplo. Tayta Diospa caminonpi. Reflexión yuyaymanaykuychik, tantiaykuychik. Gracias taytanchikman. Hinaptinqa kaykamallam karqa cuentonchik.